Nationale numéro 1. Voilà, apa tukala lwankata. Bua bantu bumvua lumu bua se badi balongolola njila. Bwelayi babunyi, bwelayi, soyez connectés. Eh, faites-nous signe si vous nous suivez 5 sur 5. Faites-nous signe. Bon, milimu mibanyi la. TV za radio te. Eh. Système yango abimba bileji. Kala lwankata mbabanyi lapa. Mbondola miabeyi. Mbela ma bakwa babiki dini ne ma mantente. Bakwa babikila ni géotextile. Tuya babana. Géotextile mbela mwabeu. Njile mudundisha munudi munkatshi mwadi mwana tudi tunuleja bindidimbi bamudundisha apa patarekas wana patareka tshiboza imwa budishila mwenza buni mutoka. Voilà, je voulais me rassurer que son idi ifita impeccable. Yonso bidi bimpa bimba bileji nanu bonso bava balomba bakumwana eta wa njila kumukilo kala lwankata bidi munkatshi mua dimua. Et un deuxième partie udi bela ntenta tutumikila muni géotextile. Ah, yeya partie eu bamufiona bimpa bikole tshipapu tshionso etshi mana kulongolola ne tshengila mukaku eku. Donc, welayi vivre événement kwetu kundela nansha bakomba nzala kudia mu kwetu malu adi munkatshi mua dilongoloka kadi bilongoloka bikengela nyi tuleja andi bilongoloka kadi inquiétude kaena mua kupanyika to njila yonso atu bamulongolola utu amutuma difficulté ndambu anu tanga kumpala ninu mwana bwase kumpala kutshidi ka lutatu ndambu bamwena ntanda badi badila bamba bwa sekimba manya udi mua kuyila to. Ah, apa ngatuluki bua kunuleja bimpa mushindu udi njila munkatshi mua dilongolodibua nyanu batangila bitotshi mbianji kukuta mu njila mbualu ki muanji kujika to. Bamandi bakuabu badi baleja bua se njila udi uyene majeteta bua tshinganyi ki bua tshinganyi tutulomba kudi aba badi benza mudimu eu bamona bua kuaccelerer pa axe wa Tareka tua batangila ha pedi nitukala mua kuavancer kumpala bua kunuleja bulanyi butshiama kadi mu bulanyi butshiama bua njila anyi bua midimu idi munkatshi mua dienzeka shala kumanya bua se midimu idi yenzeka kayiyi kadiona shamona kanda bilomba Eva Patrick mudi mikala mulamata mundonga mu wa kwetu kwetu kundela nansha bakwa manzala kudia nu kwetu kwaka nganuleje tufuma mu kala lwa nkata ke batangila emwemu mu luseka lwa maréchal. Bamwena ntanda mbadila kananga bua bitotshi bidi bidi munkatshi mua dienzeka mu njila biampeshe passage apo nushale kumanya bua le njila yonso tu balongolola utwa muni tuma difficulté ki bua tshinyi adi bibaka njila bikengela kuikala ni patience surtout di ba usager tulomba kudi aba bonso badi ba exécuter midimu eyi bamona mua kuya nayi lukasa bualu kayena ifila image mwimpa nansha amwa bamwane bakwa baleji bua se idi anu miniti ibidi benza mitoyi miniti isatu bakanga bakeba kwadia bayi mais tudi badifikila uh, bua kunuleja malonsu en direct nudi mungashi mwa tulonda tudi ku Mbujimayi Mbujimayi wa banene bakushinta diminu bua aba badi balonyi ntukutuku munudi bamona badi badevie tumia batu kese babandila nseka mishilashilangana bua kumona mua kuya batala luseka lwa maréchal bua badi balonyi machine chema badi bahita bishito mais situation dit vraiment très compliqué niveau eu kumbukila kala lwankata to ni pa pedi kwamba kuimpa twita ni pedi kakese nitukala mua kuavancer kumpala bua kuya kunuleja kabidi mushindu udi njila munkatshi mua dienzeka hein bamwamba bishi mwishi mwa mutshi lubua ah. Badi balesha njila eu udi munkatshi mua di créer euh, lubua apapa nudi munkatshi mua dimwenene bikena tubandile kulu numona bimpa ni biakana. Bua aba badi benzeja midimu eyi, tubalomba bua se bamona mua kuaccelere ne midimu, bualu e situation kena muimpe to. Bamuena ntanda badi munkatshi mua dikenga bikole, badi munkatshi mua dikenga bikole. Mamu wetu. Wetu. Lwamba bishi? Lutatu lwa tshinyi? Mamu amba bishi? Ki mbanji kuenza bimpa to. Kadi atu balongolola njila si njila itu amu nanku. Mayi adi uwila bantu nzubu. Ah. Wetu usombela luseke elu anyi? Ah, ni nsombela luseke elu. Ah. Ok, mfumu. Yesombele mwa beni katombo. Te tudi tukema bua tshintu tshitshienzeke Eyo. Patudi ni mikuna ya malaba ya nsoka makunza ni nsoka muitu mua miba ishome kayiyi mudimu to. Me anyi mona mushindu udi babumbula bashiya njila muinshi nzubu ishala kulu pamutu wa bumbusha lusenga lua busho kadi pamutu ha kuangata ku Mishiki ya malaba ya makunze ni nsoka bidi muitoa bibana kabi mudimu kuno kubiusha ku miaba bwani shile kada bushila mu mukumbananga kaba ibenza nangu to. Bushuwa. Nimanye ni. Meme nye intervenant. Eyo mfumu. Wetu awo. Wetu achilo ambako. Tetu tudi bena Semco vile wa Mbujimayi. Eyo. Tudi bamona ni bana betu mbenza mudimu. Kadi lutatu tudi bamona ndwani. Malaba adi bumumbushe muaba eu. Badi mua kuela ku mumbuwa mikuabu idi mishale ku nteku bakonde kuwuja mbuwa awu. Eyo. Nunku malaba aba baya kuateka mikuabu miaba tshianana, kayi ne mudimu udi uenza to. Kuenze kudibu benze mbenze bua ne bumbushe buloba bua kala, bapingaje bumbushe buloba bua buele kala kumpala, bangate bua tshifukilu bua benze nabu mudimu. Mbenze anu bimpe. Mpindieu tudi tumona nduani badi benza mudimu ushala a long terme, kauyi ujika ha lukasa to. Nanku tudi tulomba mfumu wa ditunga buani amuna bantu benda aba benze mudimu eu lukasa lukasa buani ujika bantu mune mushindu wa kutambakana bimpe. Wa midebwe wanganyi? Meme ndi Nkashama Paul, ndi mu tshikongo tshiagenda mu Kampala. Twasikidila mfumu ne. Ndi mu tshikongo tshiagenda mu Kampala. Twasikidila bungi. Bamwena tanda nudi munkatshi mua dilonda. Bamue ne bakuabu badi baleja bua se midimu eyi mienza bimpa, kadi badi bayenza nyi lujoku. Lujoku ki ludi munkatshi mua difila difficulté yonso nudi munkatshi mua dimona bena bitukutuku kabemba kumbana kuendela kabidi muinshi nansha, bakadi benda bafuilakanana miaba ni ba bena ku makasa. Donc mvita mikola mvula kaloki kuloka kuenda nkunyankwa malu mfumu wetu mwana kande bilomba Eva Patrika ninkala mwa kwalukila ja momwa badi bamba se mwana kande bilomba sambuka lubu wandu tahika nitwikala mwa kwalukila nganu lesi bimpani byakana bwa se mwa beu mpa intervalle udi entre kalala wankata ni pedi bwa badi bamanya bimpa penta wa mfumu kabalu. Badi balesa wa selubu wa ludi munkatshi mwa ditahika mwabu awo anu nenu bela menshi badi batulonda buloba bujima hamwe aba bonso badikala munkatshi mwa dienza midimu eyi batudi katui banji kupeta ni kukudika nkonkuto dijuba dinena ndikuluka mwabeu tudi tutunguluka mutu leji bwa se tufika luseka lwa maréchal kudi batubikila bwa se midimu minyanguka bikole kadi nitufika bwa kumona bwa se njila idi muetakai kwetu kundela nashaba kwa manzala kuja nunkwetu ndonga mu ngwa kwetu munwenzela kudi mwana kande bilomba Eva Patrika pele tutunguluka. Baba bonso bai batulonda buloba bujima enza mutu yakala tuenza nous partager nous liker nous aimer ni bamone bakwabu badi kaba bamanya bwase mwana kanda bilombu mukachi mwaji baleja malwa kwa bunashi chonkomo kai apa mutu aleji chitupe chitamba kunyanguka bikole bena bitukutuku badi bafila mu ruseko lwa bena makasi apa mpato tubikila pagaro wa kananga ba alo bamwana ishinyishinyi muko wangambi wa musogo ku chinsansa vila anu mwabeo pedi unganu leju udi apa nunku mpenta paroisse ditalala bitu abionso binunku mwinshi chitukutuka chemwa kujata to watu twakulapa lelu tudi ngwajimwa matuku adibikala nanku dikumi ni asambombu ngondu wa dikumi bidimuka chimwa dipita bienda bimba bilesha nanku. Mwana wa kanda bilongo. Etat actuel wa njila. Badi benza njila anu bobu bikala mua kuela meji bua kuakasha bintu ebi hambabi, bualu mushindu udi bibiya kawena muakana nansha. Katupa ka kumpala nganuleji bua se kavu kikalaku kakane, kadi etshi tua tshituya natshi tshifila lutatu. Njila eu mbamubanga kukadi matuku bulubulu tshidimu tshijima tua bihata ne mangondu bia mu njila. Ki bua tshinyi bana betu baleji bua se mudimu udi muikale munkatshi mua dienzeka ne lujoku lua bungi bikole, lua bungi bikole bilondeshela diba didi mudimu emu banga. Londa ya en direct nganuleji bua se bitukutuku kabiye mua kudiata muinshi nansha, bio bidiata muinshi biyaya kukalama muinshi mudi amu ntuku minena mudi njila eu kayi muanji kulongoloka to. Tuenda tubanda tufika apa mpavu bikala babikila bua se mpa pa kazubu ka mayi bua aba badi bamanya tudi mu komina mua Bipemba. Atu tusemena kumpala avenue Congo anyi avenue Air Congo, yeye avenue mumbuka ku tshipalu eku muhulu mukemu ya mutanda luseka lua Tshimbangu ukamulongolola, kadi amuyinga mbandi wenda ke tshidi munkatshi mua difila lutatu. Nudi munkatshi mua dilonda mwana wa kanda bilomba Eva Patrick mundonga mu nyakwe kwetu kulela nansha bakwamba nzala sia batunguluka. Eku munafumi ku dimanya bimpe biaka nanku ki mbanji kukulenga nangananga to, eku tshidi kubishi malgre kubishi mudimu wa nsongu udi munkatshi mua dihututukangana nawu mukalala wa nkata, kadi bilondeshila bamue ne bakuabu badi baleja bua se mudimu kawena upiluka mudi bikengedibua to, kadi bikengela ne badi munkatshi mua dienza midimu eyi bambulula makasa, bambulula makasa mbua kuata mudimu mimpe ne biakana. Apa tumbuka bitua tshitua tshituvua tuya batangila luseka lua proximité papa avo babikila kumpala bua c'est pas régie des eaux. Voilà mudi nukuatshila dia mudimu ne nuikala mua kumona bionso mu bulembu tshiabu. Voilà apa bali munkatshi mua diela makunji, kadi njila udi wikala muni ka lutatu a proximité muni bamanye bimpe, kadi munkatshi mua diututuka eluseka bia dia tshimu. Voilà netuanji kupatata bua kuosha disu kumona bua se makunji adi benza adi luseka kai ne nangananga eku nushaka kumanya bua se mayi adi afumina ku luseka lua tshipalu tshia ndeka. Apa tudi munkatshi mua dinuleja bulami butshiama makunji a mela bamue baleji bua kusambuisha tshilamba, kadi tudi bamona udi mvula kaba mudidi dilua dienda mvita udi munkatshi mua dienza wenda mudimu apa mubumbula bia kubumbulayi tunuleja bua se urgence udiku bua kumona mua kutebelela njila nunku pa proximité dia momo tusemena lubuwa ndendela muinshi lua lutangila luseka lua Tshimbangu kwa kanaka ku Tshimbangu makunji mela kabidi nsambu. Papa Eva Katuba mwana état actuel wa route principale, état actuel nyeya makunji akamimanyika dia momo wa kusambuisha bunjila wikala mwa kufumemu ne kuya nenda luseka lwa maréchal makwa mimanyika kabidi dia momo. Tudi tutunguluka bualu baleji bua se luseka lwa maréchal mbitamba kunyunga bikole ne tuikala mua kutunguluka bua kunuleja mukadi njile mwenzeka ye ya njile eu mushala kumanya bua se udi uya toni kukananga malandi wa nshingu. Mfumu wa dietu ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwela menji pabi wambi bua se bikengela kutuangaja tshimenga tshia Mbujimayi. Ne bimenga bikuabu. Ki pa nanku projet eu muikala muedibua mu tshialu. Kadi nituikala bua kuendesha ne disu dietu bu bamuena ntanda bua kumanya bua se bidi bienda mushindu kayi. Batuedi kashiba papa Eva atudi tuakula apa midimu kayena yenda kabidi bimpa mvu bikengedibua tu ki atudi batentemuka badifikila luseke elu nunku. Bamuena ntanda nushale kumanya bua se tudi mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi, commune wa Bipemba, mu njila munene route nationale numero 1 badi munkatshi mua dimuenza kudi Samcret. Kadi Samcret katshua banga tubamona bua se udi wenza mudimu wenda muimpe bikole, kadi lujoku lutamba bilondeshela bamuena ntanda baleji bua se mu lujoku elu ki ludi munkatshi mua dikoze ebi bitu munkatshi mua dimona bibumba biuhuka njila yonso mitatuka ne terase muinu ivi ya kala kayena ha muaba wayi nansha. Malu onso mikalelesha menji bikole balomba wase bana betu aba bamona mua kukuata mudimu hambabi patuhu lubuwa lujima luluenzeka luseke lunu bila miela kudi mwana wa kanda bilomba ngambi bua sendifikila nkayani muaba au nanku nudi munkatshi mua dimona mulakaba mudidi mudi mukuatenda mudimu muaba eu voilà. Bamwena ntanda anyisa ikola kabidi nudi nulonda mwana kanda bilomba Eva Patrick tudi en direct bua kunuleja kulaka mudidi mudi mukuata mudimu kulaka mudidi mukuata mudimu wenda pinapu njila eu udi mu programme wakala bukwenda kumwenza kadi mwana mudi mvula munkatshi mua dikua twenda mudimu tunuleja bua se tudi mu commune mwa Bipemba. Mweto nudi bishi lwamba bishi bende benza seme na bwifi bishi. Bangulula katera bumva twamba bishi banji benze njila kumpala kwa kumpenga kadi njila evu mwimpa mwenze munyango kanungu bishi Kuza wa milondi jibela mwabeo Milonda. Shambi kabongo ambako ngingamba kumpala kwa kutenzile kushili ya muku wabezi wakanayo batenzele shiwa ukuthi bushuwa peta mimpaji nimukweta wewe kwa kumpala nachiwo pesa nachipele yemwenza andasa mwenze leo kimwenza mukalema bushuwani sawa peti Bien. malukai Malbi. weje bangani Ya mema mukala Eric. utusombeleni Nimusombela muna ya mubipemba. mubipembe sawa weje mubihembe munjile munyanka ni chini. Ne mumona njila emu nyanga koza wa bashina badi benda bela milonda muinshi mua bulaba emu. Bashina badi benda bela bilonda muinshi mua bulaba. Niveau kayi? Niveau yonso esimele ke bidi mu bicreye ma mitanta bintu byonso ku mutu konso wana kangunyanguka. Kadi ebi mbiuka ne tshinyi? Amu ne milonda. Sima ya mvula kutunala mutunala malaba mata momo kabaye bakona to. Donc c'est kadi bumbula bua kuela milonda mbela malaba mutunala. Ah, malaba Mai kachi yahweka to. Kia adi mavua kunyanga ebi. Ah. Ah mbilondeshela muena ntanda mukuabu nganyi? Wewe shambu ika shambu ingani? Shambu ikabongo. Eh. Mwimbana naka bakuabu ni mwajila nshima. Mbanyangu societe yo. Uri wenza mudimu yo. Tetu wendu tenzela momba. Momba za kutoa bataji wa jilo hatala makuta. Bushuwani. Ah, eh ujile kuti hatala makuta. Kati mba benza no kubera tebi kumbo. Yobo lolo bo. Ambila societe uri mudimu ngena ya shindila. Mwana. Yingamba nambila batoka ribenze ujileo. Kuti Felix uti nende ne batoka ribenze ujileo. Ebe tenzele jilo eh province wa province wa yokisha. Kimbeze kumujimu na shitu na shitu. To. Apa tudi peni? Aha tuli mu mashaka. Kumba reshalo? Ah. Ah. Mujihumba. Mujihumba. Ah. Ah mujihumba. Ah. Reshalo ka mujihumba. Ah. Ah, mu marshal. OK. Ça va. Ah, fo munuji bishi. Noluke bakwakulani. Ça va, semene na ya bwiya. Ça va. Gitenje weje bangani. Emajanye ngabe ya ntumba. Ngabe ya ntumba. Ah. Amba kutuna Ngabe ya ntumba héritier. Ye mbya bipasi anyi si fachamu. Fachuju kulonda, bulobo Ah. mshima hapa kulonda. Ah, memba ngabe ya ntumba héritier ndi wapa bakalonshi. Bene mugendi. Ah, ngamba ni midimu chena ngeza mumbushima ye mutu. Akula kabeya, tutwamba wa bwaru bwa nshilo uju munyanguka. Jila Tutwakula wa munyanguka. bwaru bwa nshilo uju munyanguka. Bwanjila. Ah. Ah, bwanjila tutwamba ni. Njila nyeye munyanguka badi bayesha makutani benzesha njila kabena benza njila to badi bangatanu bantu ba mu famille yabu bende benza midimu bafrene mudimu muimana Jikonka bwase ebi mbinyanguka jibakai ni mbinyangukira chikwa nene minyanguka kadi lelu mwabe. wa wajimwa minyanguka muja lubingu jilolu jiba didimbula muloka muja lubingu jilolu Kakwenu ima kutambira bulele lai. Nenu ja lubingu jilolu Eh. President Akula kutuna. Me manje mkwaka lonshi mwantanda mwena kayemba. Akula. Njile munyanguka bishi. Bwalu njile vumwimba. Apa pa marechal. Munyanguka ni mvula kai. Ah, nshila munyango mujisambo. Munyango Jilolu ja jisata. Kulwa jilolu au munyanga nshile mukosa bantu baji bateka baji bena kopo sa Freemax. Kabena bangata bantu bana benza mujimuto baji lantega mita bunyi. Makota bena basombela ho. Balukai bavuchi mujimu wa bu. Nshile mukosa. Betu masesile mijimu wa batu angata tu. Watu tukanye mijimu kupala wajibu. Kaba bashinga nenu ensa mujimuto. Twenza mujimuto bana babena kasayi. bakwela mumila Babenga tuje ku Bakwera mujimu byensa. ufila 100,000 francs bakwesha Kichi chifila lujoku mujimu. Vele Ok. Bamambo badi ba réclamer hapo. Enjila nojinwakula pitisha insambuluka ja momo. Nojibikala nulonda mwana wakanda bilomba Eva Patrick tujibakulama bimpani byakana mutu anuleji bwase nitwikala bakunuleja état actuel wa njila route nationale numéro 1 ujumbuka kukala lwankata uyamutanyila luseke kununku ndwa siti chibombu kadinanga nanga wakuya ito nikukananga malandi wa nshinga kadi to amonu njile mwikala mojika mwabeo tujinga base bamwena ntanda badi mwabe batumvisha mamuambi jwanga tano batatu bamamukayemba kulani mamu wetu apo. Wetu wa papa journaliste. Ditenja kweli bana. Yani mimi ndi mama Rachel Mwambo mutegemena. Rachel Mwambui Oui. apa tujeni Ah tuli ku chisalo cha Old David. Chisalo cha Old David. Chuli manye banchini bwa njile chichanza bwa senjila ipeta lutatu nungo nchini nenu vulusekelo njile vumwimba Kongu ndisanga ndikoli journaliste. Totu bini tuvutulomba nu presence yenu bwani totu tunwambile malo atujinao. Eyo. Muji mwende tutwanje tukwelanu jibo kumulu. Twasa- Njile upapa ukavu mujanjilanu kunyanguka ntanta. Bwaluma yimina. Bwaluma yimina nkoka. Avwanu mvula mvwanu loka metu nalo toto tukala koko. Mayendelanu mutu nali. Kadi byafiki kudyenseka nungubishi. Kadi bana betu badi benza milonda. Benza. Trashe yabu ya milonda badi bambula malaba adi bumbusha bua kuenza milonda bele mu matrashe. Maintenant trashe idebu ibushe kakuyi mushindu wa kuyidebushe to. Mpindieu padi bende bajibikila kakuena mushindu wa kutuma bu bantu bua ne bende bumbusha malaba au to. Maintenant bidi bilomba bua ne lusurveille bikole tshianana bipembe bidi bifua bipembe ke bidi biambuluisha commune mikuabu ku makala ku matala ku biakudia bina. Mpindieu bipembe mukadi bikosekemu tangile makala adi alua bantu batata bikole. Bena makalu badi balua bua kufika bua ku tshisalu tshia Odi David badi basubire bikole. Batu twakula tuminyo katwene mushindu wa kupita to. Njila yonso mikoseka journaliste dingwale twasakidilwa bungi. Il fallait wewe wenda bwani umvwe avis ya bantu mudiyo twasakidila ku. Twasakidila mamu. Mamu wetu hapo. Jitenshi. Jebangeni. Jina janyi nji mbombo wa muya. Mamu mbombo. Mamu mbombo. Chinchu udi manya heba bwa njile udi mungashi mwa jinyanguka wetu somba lusekelu. Mema udi usomba lusekelu njini depo yanyi kumwelelu kwa njile yetu. Abayi bukulongolola twasangi bikole bya dikema bwani batwenze dibimpa bantu bikala basambula wa matuku abija nimba amamu bakola nimba ana bateketa nimba tuzumbi ba bintu kabena bamuna mwa kusambuka dia mwamwa kulo dia mune muto byakoseki byapichi journaliste anuwe mutu akuileku anuwe mutu akuileku tangile ajiwonkadeu ndi mwakwele chija kusambuka dia mwamwanyi mayi aibu kulongolola mutande alukupitaka bijemu byapichi buni ndi mutabala mumu na bukole bunji tudi ni lutatu muzona wa bihemba. Njile babanga bwakwenza balekela kabiji babanga bwakwenza balekela kabiji chisalu cha wele dakini Mambo ilwako lwako tuje malo. Bwena kwamba bwase njileu jinyanguka jenda njifuma ku miji mwifu benza kwela milonda mubuloba mwabeo. Tonjila bwanyanguka konse njila uvo munyanguka konswe habangi bukulongolola twasanki bikole bwane batwenzeji balu bakaja tusana yetu kusomba bimpanye tusomba. Pinji ajenza dia bangi bukwenza byo bye bya bangi kukosoloka bunyi bwa mayi kinenu totatu ke mutu bikulomba bayamba. Ujenu lomba chichu nchulu ambila balomboji muchitanche. Balombo jinji balomba bikola bikola bwane. Batangila njileu wa njile kajinga. Uyaye mutangila kukabeka mwanga mufo ye. Tini kukananga, tini kukishasa. Balongolole koko bwa lusa tutu balomba lusa hano tukumpala kwetu. Hano tukumpala kwetu nudi batwenzeji. Hano tukumpala kwetu nudi batwenzeji bwa zona wa bihema. Kasalo aka kaheta ku Valer kwa jinjile muikala. Donc mwabetu ya chisalu cha Bipemba. Marshal. Cha Marshal. Marshal. Chisalu cha kumpala bwa muzono wa Bipemba. Nichoje mungati mwajeta déjà attaque. Ça va, mamu bourgmestre Irène Balaï, pamwa ne mamu Kabambi Jeannette, mudimu wa bamwena ntanda ngoweu. Bamwena ntanda be baleja bwa se chisalu chinena chidi mukachi mwajipeta lutatu. Ne batanyila njila ije mukachi mwajituka mbuwa. Badiluseka lwa Maréchal kabena bamwana mwa kusambuka kabijito. Bio bienzeka bwa se bitungulu kanunkweu. Ndutatu lwa bunyi ni patu twakulapa Maréchal nikala mwakupeta lutatu kiipa nanku bikengela bwase ba lomboji bamwana wakwangata muhamba biyonsu meyi ya bamwena ntanda balusekelu nunku mwafumi mamu kuleja wamije banganyi mamu. Mamu mbombo wa muya. Mbombo wa muya. Nujinulonda mwana kanda bilombe va Patrick mundonga munya kwetu kwetu kundela nashaba kwambanzala kuja nukwetu. Nyuma ni meyi onsu mamuna kufika kujicha kumbajani. Chakukumbaja chiti twamba njani lwenu lwambile mbena njilabo bivi aba bumbushe batukabele ku bantu bimpa badi wakwenza kunjileu wali urute nimero e bumbushe bivi. Jakula dia bajitu wakula chacha kwa usuni jilolo tuli tukulonda 100% umunji ni kambo kanye kunjindonda mema disanji byenu byonse. Chabushu. Tutwambane bana betu mbuenya kale myufu kadi arubu wakulongolola batutebelela kashidi. Balongolola bualu bua matuku abidi akatona ne mushindu wa kuendangana to. Itata mudi bisi ilua mitata udi bua kuangata image vie. Bisa idi ihita ne lutatu. Udi ihita ne lutatu. Bisa eyi idi ya boya ilua Mbuji Mayi. Idi angata lutatu. Akusambakena bisa yoyi ibidi mu njila emu tudi bua kututakena bishi. Yo misambakena ibidi idi ne lutatu. Idi ne lutatu tangila. Bantu aba baya kuboya bintu byabo badi bayambya Fatshi mudi entrée ni sortie wewe ya programa wa wewe ya programa wa tander Fatshi mulegeja programa wanito nzembo wa njila mayi bintu byonso kadi bintu abidi ni freinage. Kadi kandundu kabukula kadi mushinga. Kandundu kabukula kadi 6000 francs. Ah, mama ngambi lujua mushinga kandundu kabukula. Kandundu kabukula kadi kalondangana mune kamatala matala adi 6000 bukula budi 6000. Ah. Okay, twasikila wabonye. Eyo tati journaliste. Mi mitoyo nonso mifik. Ayo. Waje tutunga munolondo. Bamwe ntanda nudi mukati mwa dilonda en direct buloba bujima nudi bakungila pa tshibidilu mwana wakanda bilomba tshiena muka muaba to ndi mu Mbuji Mayi. Mbuji Mayi balengela bakushunta dimenu muaba utubikala kusangidibwa. Tunzengo tuli batula mbakela nkumbanza yabo batwala mu mbanza mu bibebe to. Wewe mujini. Dale chuolo chanshile tini kutandera. Ya nungwe Ashitaina nungwe mwanyi. Kabiyeni mikumbana to. Bantu badi bayesha makuta. Fachi beto babaja. Bantu badi bayesha makuta bwanshile babaja. Ah, masungulangana kadi mumpata. Masungulangana ali mumpata tusungula bangani. Kutunga kwetu nungwe wanyi. Ilifale tuikale mukalenge bwa royoma bari batwesele muji weshitahili bintu byenze bumuji bantu mwitu mwa miba tatwai kuluka buka mwitu amu batahilani mwitu amweza bumuji mwitu mwa polikone mwa miba amun kimbintu bibato kunshila munene wa yinga ba responsable Bakwachi kubafumu ekwe nungwe. Mibaga Bantu babenda mbaweka mwabe mufula wa wa uchitukwaji. Mwana umbu mujugu lego bwalwa mbweze kejitu kwa. Wewe ulampesa moto. Ashitangila kanipa kujua dia mfumo waji. Nana kajani mama. Ashitangila kanala mfumo waji. Nini kikenga ja Lutatu lwa. Ama utane tutete kwa mkopeto. Okay. Kumutangila nungwe. Mwana ashitana kwa kujua tonda tubaba ile. Ikala tanu kwabu tanu kwabu. Babimona bimpe. Kacha bintu ebyanyanguka bakati balomwa bekudi bangani. Kakwena mwachi Societe mwe bimwa kuloto wakutangila to. Mushindu mulilodye mumfumo. Societe mwe bimwa kuloto. Sava twasingilayi malu enonso mama na kufika. Sava bamwena tanda nwalonji bulangu shamba tuvo bikala bakula maipali byakana na nkupa mintenga yenu bokunzera mudimu mono kanda bilomba Eva Patrick mu ndonga mu nyakwetu kwetu kundela na shiba kwa manzala kuja nkwetu nuvo bikala babunyi buloba bushima mema nyinwenu nitwikala makupetangana mu ndonga mu idilonda kano ambintu banulekela to tujubwa kumukwachila mudimu nanga nanga nikumvwa myanda ya bamwena ntanda nikwiteka muchenzechi wakukosa meyi tuvuluija benji ba midimu eyi bwase jiba njikutuka kakwena kabidi tusunsa twakuna ya nashi ikengela bwase bela meji hamba bi chitupa chimukumbukila kalala wankata toni luseka lwa marechal chinyangu kabikole bamwana wakwela meji wakufila jitalala mu bamwena ntanda ni ku kutwana nku makumbu midimu idi mfumu Tshisekedi munkatshi mwa dikwata mukasaka bamwana meme nyinwenu itikala mwa kwetana mundonga mu yetu dilonda. Ciao. Merci beaucoup.